Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sholatin. Allahumma sholli Ala Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa rasulihi wa furu'ihi wa ahli baitihi wa ahli silsilatihi thumma la hadrati mihwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wal syuhada'i wal salihin wal ulama'il amilin wal sufiyatil maqiqin khususan hadrati muallif hadal kitab Syekh Abdul Rahman Adibai wa usul hadrati Ramakaji Mufti bin Salim al-Hajj wala hadrati wala hadrati abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jama'atina wa masyaihina wa masyaihina Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. Nerusakan ngaos lan ngaji kitab At-Tibai. Kemarin kita sudah ngaji terkait bait-bait sebagai pembuka maulid. Yang pertama dengan diawali redaksi Ya Rabbi Sholli ala Muhammad, dan seterusnya Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Terus di puji-pujian yang kedua diawali dengan Ya Rasulullah salamun alaik. Hari ini kita pada sesi ketiga akan melanjutkan bagaimana Syekh At-Tibai menyanjung, bersolawat dan memuji kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya tidak lain untuk apa? Untuk mendapat syafaat dari Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Dan perlu diketahui bersama, acara ini diikuti oleh santriwati di Asrama Pesantren Komplek Kiai Haji Abdul Malik Mufti Pesantren Babakan, dan juga disaksikan oleh teman-teman di luar sana yang ngaji secara online. Dan acara ini juga rahatan ngaji kerjasama Al-Maliki Center, PMII Kabupaten Tegal, ada Ikatan Mahasiswa Tegal Ciputat, ada IMT Pekalongan, ada IMT Semarang, juga Iktasaba, keluarga alumni Babakan yang ada di Semarang, dan juga Cakwir Ansor, Ranting Babakan, dan juga Lingkar Aksara, dan Matan Kota Tegal. Jadi rahatan ngaji bersama walaupun yang jauh, ngajinya melalui online. Dan memang kita pada ngaji kali ini menggunakan makna ala pesantren supaya yang di sana juga bisa nostalgia, yang alumni-alumni pesantren untuk ngaji maknani kitab gandul, kitab gundul. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Syekh At-Tibai menghadirkan ayat Al-Qur'an untuk masuk kepada puji-pujian selanjutnya setelah kemarin bait-bait syairnya.
yang ada di dalam surat apa niki? At-Taubah. Di akhir surat At-Taubah. Sebelum saya nanti membacakan dan juga maknani bahwa akhir surat niki niku luar biasa. Kenapa luar biasa? Karena banyak manfaat-manfaatnya. Untuk apa? Ketika kita bisa membaca setelah sholat fardu, itu banyak sekali manfaat-manfaatnya untuk kita. Salah satunya apa? Para ulama di dalam kitab-kitabnya termasuk para arifin menjelaskan kalau orang membaca surat niki, ayat niki laqad ja'akum satruse, dan ayat selanjutnya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, maka kalau dibaca di pagi hari, yaitu awal pagi, subuh atau pagi hari, sholat duha, maka siangnya akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan dijaga dari segala mara bahaya. Semua bahaya-bahaya akan dihindarkan kalau kita mau membaca laqad ja'akum dan sampai innallaha wa malaikatahu sampai selesai. Dua ayat ini. Termasuk kalau kita mau membaca di awal malam, berarti maghrib, oke? Ketika kita mau baca di awal malam, niku nopo mau dilindungi juga sepanjang malam sampai bangun tidurnya. Jadi nggak usah takut ada yang lantas nakut-nakutin. Kalau sudah baca ini, maka kita aman dari segala mara bahaya, termasuk gangguan-gangguan apapun, baik gangguan yang bersifat zahir atau yang tidak terlihat. Bahkan ada keterangan lain dijelaskan kalau kita membaca laqad ja'akum sampai selesai, itu kita akan terhindar dari hal yang bisa menyakiti kita, yang terbuat dari besi. Contoh nopo? Dibacok. Contoh pakai pedang atau tombak yang sifatnya niku senjata yang pakai besi. Kalau kita mau untuk membaca laqad ja'akum, niku akan terhindar dari itu semua. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Mari kita lanjutkan pembacaan kitab ini. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum yakti teman-teman teka sira kabeh, tegese ing sira kabeh sapa rasulun utusan. Laqad ja'a yakti teman teka kum ing sira kabeh sapa rasulun utusan, tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min anfusikum saking piro-piro awak sira kabeh. Min anfusikum saking piro-piro awak sira kabeh, azizun alaihi ma anittum, azizun kang rasa abot alaihi ing atase rasul, apa ma perkara anitum oleh kangelan sapa sira kabeh. Harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Harisun banget loba 'alaikum ing atase sira kabeh, tegese napa menginginkan keselamatan kepada kamu semua. Dalam hal ini adalah umatnya, yaitu kita yang ngaji di sini dan juga pemirsa yang ngaji di rumah. Bil mu'minina raufur rahim. Bil mu'minina kelawan piro-piro wong kang podo iman, raufun tur banget welase, rahimun tur banget asih. Innallaha saktemene Gusti Allah, wa malaikatahu lan malaikate Allah, Allah dan malaikatnya Allah iku yusholluna paring rahmat ta'zim ala nabiyyi ingatase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah dan malaikatnya bersolawat kepada Nabi. Kalau Allah dan malaikatnya saja bersolawat, apalagi kita sebagai manusia. Nah, nanti pemaknaannya solawatnya Allah seperti apa, malaikat seperti apa, manusia seperti apa, nanti akan dijelaskan. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Kalau Allah dan malaikat saja bersolawat, maka nopo ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina, he eling-eling wong akeh amanu kang podo iman sopo alladzina sallu podo solawata siro kabeh alaihi ingatase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasallimu lan podo nyunaken selamat siro kabeh tasliman kelawan keselamatan. Tegese wasallimu lan nyunaken selamat siro kabeh maring sinten, maring Allah, dumateng sinten, dumateng Kanjeng Nabi. Tasliman kelawan selamat temenan. Sebelum memulai pada pembahasan awal, alhamdulillahil qawiyyil ghalib al-waliyyit talib niki sebagai pengantar dihadirkan ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ada sebuah cerita menarik yang ini masyhur di kalangan pesantren, wonten naminipun Syekh As-Sibli. Niku pernah datang teng majlisipun Al-Imam Mujahid yang juga sama-sama wali besar. Ketika As-Sibli datang ke majlisnya di depan banyak orang, Al-Imam Mujahid niku langsung mengecup dahinya. As-Sibli baru datang ngecup dahinya. Lantas murid-muridnya pada takon, pada bingung. Wahai Syekh, kenapa As-Sibli baru datang langsung nopo ngecup dahinya? Ternyata nopo, ternyata Al-Imam Mujahid niku bar diimpeni satu majlis kali Kanjeng Nabi, dan di majlis Nabi dan para sahabatnya Nabi itu teka As-Sibli, dan As-Sibli dinopo dikecup dahinya. Dahi niki nggih dikecup dahinya, dicium dahinya. Ari teng Arab, ari ketemu atau salaman wong Arab niku cipika-cipiki sama-sama wong lanang niku hal yang biasa ya. Ari Indonesia kan orang umum nggih. Wong lanang kalau lanang salamannya pada bersalaman tok. Tapi di tengah Arab ada sing pernah umroh atau pernah haji niku biasanya pun salaman ya cium pipi kanan, cium pipi kiri, bahkan kadang-kadang dicium teng dahine. Nah, teng mimpi pun Syekh Mujahid niku di dalam mimpinya Nabi juga mencium As-Sibli. Lantas nopo? Lantas pada takon, bisane sampean kok oleh derajat luhur kados niku pripun? Amalan apa yang dilakukan? Ternyata As-Sibli niku mengistiqomahkan membaca niki laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wasallimu taslima. Teng kitab-kitab hikmah dijelaskan ada yang kalau kita membaca 7 kali niku kita akan selamat. Bahkan ada keterangan yang agak unik. Niku wong ari wis pan takdire badhe sedo dilalae kangelan maca surat 2 ayat niki. Jadi kalau ada orang yang hari itu kok masih bisa membaca ayat niki, berarti dinten niku mboten badhe sedo. Niku banyak keterangan-keterangan tentang kitab-kitab hikmah.
maka harus dilatih dan harus dibiasakan dan harus menjadi wiridan. Maka teng santri-santri babakan hari subuh, maghrib, isya kan wonten nggih pembacaan laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Mari kita baca bareng-bareng. Kita baca bareng-bareng sareng laqad ja'akum 1 2 3. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Teng keterangan kitab-kitab hikmah niku wonten sing dibaca 7 kali. Wonten sing dibaca 101 kali. Ada yang dibaca setiap ba'da salat maktubah niku 1 kali. Kalau panjenengan kok mau membaca setiap sholat 1 kali, maka akan dikasih selamat dan di hari itu tidak akan wafat, meninggal. Karena biasanya Gusti Allah ngersani dilala wong pan sedo maca 2 ayat iki ada orang kelalen ya kangelan lah. Nah, maka panjenengan sampun maos tadi mudah-mudahan diberi keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Termasuk wonten keterangan niki juga ayat ana sing nyebutna ayat harimau katanya. Kenapa harimau? Soale ari gelem maca niki kita seakan-akan lagi dikawal sama 7 harimau yang apa? Yang 7 harimau itu akan melindungi kita. Tapi ya orang katon harimau ya. Ari kita bisa mengistiqomahkan maus laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ayo dibaca sekali lagi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Laqad ja'akum, bahwa teman-teman teka siapa yang datang kepada kita semua, yaitu Nabi Rasul yang apa? Yang rasa abot ketika umatnya itu napa jenipun kangelan atau lara. Artinya apa? Nabi memikirkan, bukan memikirkan dirinya sendiri, tapi juga memikirkan umatnya. Sehingga apa? Luar biasanya Nabi ketika mau wafat saja niku yang disebut nopo bukan siapa-siapa tapi ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku dan umatku. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gusti Allah dan malaikat pada sholawat kepada Nabi. Tegese sholawat niku nopo? Paring rahmat lan nyuwun ngapura dumateng Kanjeng Nabi. Kalau Allah dan malaikatnya saja bersolawat, maka kita sebagai manusia, sebagai hambanya tidak boleh lepas untuk solawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi di luar sana banyak ada golongan orang-orang yang mengatakan, wah, sholawatan sing ana ning desa-desa termasuk juga maulidan dan lain sebagainya bid'ah, termasuk juga syirik dan lain sebagainya. Padahal nopo kita setiap habis sholat atau kita di dalam sholat ketika tahiyat ada rukun, salah satunya at-tahiyat yang di dalamnya adalah sholawat atau yang biasa disebut sebagai sholawat Ibrahimiyah yang secara qauli diajarkan oleh Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sholaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Bahkan menungsa wong Islam kalau dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah niku nopo setiap hari saja minimal sholawat kudu ana pira berarti? 5 kan? Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Artinya apa? Sholawat
temriki adalah bagian dari yang tidak bisa dilepaskan dari hamba-hamba kepada Khaliqnya yaitu Allah, karena ada wasilah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki di dalam kitab fi kitab kadza fi ghayatil wusul dijelaskan temriki keteranganipun wonten bahwa as-salatu minallah rahmah wa minal malaikah istighfar. Solawat, bentuk kesolawat Allah kepada Nabi tentunya akan berbeda dengan kayak kita makhluk atau hamba atau umatnya dumateng Kanjeng Nabi. Termasuk malaikat pun berbeda. Nah, solawatnya Allah dumateng Kanjeng Nabi niku rahmah. Rahmah niku napa? Welas asih. Rahmah niku napa? Kasih sayang dumateng hambanya, yaitu hamba yang mulia dan sangat dijaga ini punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bentuk sholawatnya malaikat berbeda. Nopo? Wa minal malaikati istighfar. Bentuk sholawatnya malaikat niku nopo? Istighfar. Memintakan ampunan kepada Allah untuk Nabi. Wa minal adami niku nopo? Dan untuk kita manusia, sholawatnya, pemaknaan sholawatnya itu bukan rahmat, tetapi ad-du'a, tegese meminta kepada Allah lewat wasilah Kanjeng Nabi, termasuk ndongaaken yusholluna ala nabi paring rahmat lan napa jenengipun ngapura rahmat ta'zim lan ngapura dumateng Kanjeng Nabi. Pertanyaannya, jare kan Nabi wis jamin masuk surga, Nabi wis maksum direkso, kenapa dijaluki ampura? Kenapa tetap didoakan, dikirimi doa terus? Niku yang kemarin pernah saya sampaikan, kaya gelas niki terisi air, yang airnya niku penuh. Semakin kita ngisi, tegese kita sholawat, maka kita akan mendapatkan keluberan atau cipretan. Keluberan, ngerti apa luber? Luber itu apa? Luber niku napa? Tumpah. Banyu ada dikepek terus luberong nggih. Tumpahan rahmat, tumpahan napa jenengipun berkah niku dumateng orang-orang yang bersolawat. Maka perbanyaklah kita solawat napa malih teng wulan kelahiranipun Kanjeng Nabi, karena para ulama mengendikaaken menyampaikan kepada para jamaah dan umatnya, salah satu amalan yang harus diperbanyak di bulan Nabi adalah sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang biasanya di pondok-pondok niku sholawate muludane biasanya kalau malam Jumat kok nggih. Nah, tapi di bulan Maulid biasanya setiap hari ngadakan napa jenengipun muludan. Ada yang tibaiyah sehingga istilah pun tibaan. Ada yang berjanjian pakai berjanji sehingga namanya pun apa? Berjanjian dan lain sebagainya. Jadi harus bisa memaknai sholawatnya Gusti Allah, sholawatnya malaikat, sholawatnya manusia beda nggih. Temniku dijelaskan ada sholawatnya Gusti Allah bentukipun apa niku? Maknanipun apa? Rahmat. Sholawatnya malaikat apa? Maknane istighfar, memintakan ampunan. Dan sholawatnya manusia seperti kita kepada Nabi adalah apa? Ad-du'a. Termasuk juga at-tadarru'. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Kita masuk Alhamdulillahil qawiyil ghalib الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب, dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Setiap ganti tema niku wonten Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyil ghalib. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagunganipun Allah al-qawiyyi kang kuat.
Tegese sing kuat sinten? Al-Qawi kang kuat sapa Allah. Al-Ghalibi kang maha menang, atau bisa juga dimaknai nglindih. Menang wis gampangan bae. Al-Waliyyi Talib, Al-Waliyyi kang nulungi, At-Talibi kang perintah ibadah. Al-Ba'ithil Warithil Manih Salib, Al-Ba'ithi kang nangiaken makhluk, karena nanti kita setelah meninggal di alam kubur itu akan dibangunkan oleh Allah di hari kebangkitan. Siapa yang membangunkan? Al-Ba'ithi, Gusti Allah kang nangiaken makhluk, Al-Warithi kang marith, Al-Manihi kang napa jenengipun napa? Paring. Alimil kaini wal baini waz zaili waz zahib. Alimil kaini kang pirsa perkara kang wujud. Tuhan yang kuat, Tuhan yang maha mengasihi, maha paring loman, Tuhan yang maha nulungi, Tuhan yang maha napa jenipun perintah untuk beribadah, Tuhan yang maha membangunkan nanti ketika kita di hari kebangkitan, Tuhan yang melihat perkara yang wujud, wal baini lan barang kang pisah, wazaili lan barang kang ilang. Yang hilang, yang terpisah, yang tidak terlihat, Allah semuanya maha untuk bisa yang tadi disebutkan tadi. Wazahibi lan kang ilang atau sirna. Yusabbihuhul afil wal ma'il wal tali' wal gharib. Yusabbihuhu nyucaken ing Allah opo al afilu perkara kang surup, wal ma'ilu lan barang kang napa jenengipun condong, wat tali'u lan barang kang katon. Al afilu yang surup, al ma'ilu yang condong, wat tali'u lan barang kang katon, wal gharibu lan surup. Surup niku napa? Tenggelam. Sehingga maghrib diarani napa? Maghrib kan tenggelamnya matahari kan, sehingga dinamakan maghrib karena surup. Wa yuwahhiduhun natiq was-samit wal jamid waz-zahib. Wa yuwahhidu lan nyuciake ing Allah apa an-natiku barang kang bisa ngucap, makhluk yang bisa ngucap, sesuatu yang bisa mengucap, was-samitu lan sing meneng, wal jamidu lan sing atos kaya watu, kaya apa maning sing atos besi, wadzahibu lan barang kang acur atau buyar. Semuanya mengesahkan Allah, baik sesuatu yang bisa ngucap, kayak manusia kan bisa ngucap, termasuk sesuatu sing meneng. Nah niki tembok meneng, korden meneng nggih. Wal jamidu atos kayak watu, wesi atos, benda mati nggih. Wazahibulan acur yang bisa runtuh atau lebur. Itu semuanya mengesahkan Allah. Juga yusabbihuhul, bertasbih kepada Allah. Maka semuanya sejatinya itu bertasbih. Semesta niku bertasbih, mengagungkan nama Allah. Karena Allah sebagai Khalik dan di luar niku adalah makhluk, semuanya bertasbih dan juga semuanya mengesahkan Allah. Yadribu bi'adlihi sakin wa yaskunu bifadlid dharib. Yadribu bi'adlihi sakin, yadribu obah-obah bi'adlihi kelawan sebab napa adile Allah, apa as-sakinu perkara kang anteng. Sing menang, sing tetep anteng iku bisa obah-obah gara-gara kekuasaan dan keadilanipun Allah. Contoh teknologi
Dulu besi hanya besi saja, tapi gara-gara ada mesinnya sing asale meneng bisa ubah. Teknologi memang wasilah garapanipun menungsa dengan orang-orang yang pinter yang ngaji dalam ilmu teknologi, tapi sejatine sing gerakna barang-barang sing meneng sehingga sampean contoh yang rumah-rumahnya di Tegal atau Brebes ari mlaku pirang jam, suwe kan? 3 jam 4 jam gara-gara ana mesin akhirnya obah, akhirnya bisa lebih cepat. Brebes 1 jam tok be Anjong. Sing Brebes pundi? Wah, kathah Brebes ya. Songgo, Timale. Pundi niki larangan, dan lain sebagainya. Termasuk yang di Jakarta, termasuk yang di Cirebon, yang di Pemalang, yang di Semarang dan sebagainya. Nah, disitulah di sini Ad-Dibai di dalam puji-pujian pertama syukur kepada Allah dan memuji kepada Allah sebelum nanti akan menjelaskan tentang puji-pujian kepada Kanjeng Nabi. Wa yaskuru bi fadlihi ad-darib wa yaskuru lan anteng bi fadli kelawan kautamaan Allah apa ad-daribu perkara kang napa jenengipun obah. Dan juga bisa nggawe anteng perkara sing obah gara-gara kekuasaan dan anugerah Allah. Kalau tadi yadribu bi'adlihi sakin ngobahaken perkara sing meneng, Gusti Allah juga bisa sebaliknya, yaitu napa wa yaskunu bi fadlihi dharib, dan menggerakkan sesuatu sing anteng. La ilaha illallah, la ilaha ora ono pangeran kang wajib den sembah iku maujud illallah angin Gusti Allah. La ilaha ora ono pangeran kang wajib dipun sembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah, kecuali Gusti Allah. Hakimun azharu badi'a hikamihi wal ajaib. Allah yang apa? Allah hakimun kang wicaksono, azharu badi'a hikamihi, nglahirake sapa Allah badi'a hikamihi ing indahe pira-pira hukume Allah. Wal ajaibi lan piro-piro perkara kang gawakaken atau yang ajaib, yang gubunaken, yang amazing. Fi tartibi tarkibi hadzal qawalib ing dalem ngurut-ngurutaken susunan ikilah piro-piro barang kang den cetak. Wah, angel temen. Lawan bae fi tartibi tarkib ing dalem ngurutaken susunan. Jane niku nggih masih napa jenengipun ngabung susunan apa? Beberapa barang yang dicetak atau yang diciptakan. Tegese sinten yang sangat rumit sekali inggih punika manungsa. Bagaimana Allah menciptakan manusia, sampean gede nemen, sampean pernah berpikir enggak kalau bukan karena keagunganipun Allah, karena bukan karena napa jenengipun kehebatan dan luar biasanya Allah, berpikir enggak ujuk-ujuk gede kayak gini tidak ada prosesnya dari orang tua kita, bapak dan ibu kita, yang dari apa? Nah, nanti dijelaskan sama Riki. Mulai dari apa? Ah, niki khalaqa mukhon, nyiptakan mukhon, sing nyiptakan tegese Allah nggih. Mukhon ing dim napa jenengipun ing sumsum. Wa azman lan balung. Kita jadi sekarang sudah sempurna kayak gini. Mau makan tinggal makan, mau minum tinggal minum, mau berjalan bisa menggerakkan. Coba bayangkan oksigen ini rumah sakit kasih bisa tabung regane pirang atus sewu nggih. Ari Gusti Allah perhitungan sampean tinyain nikmat oksigen yang langsung dari Allah, ari kon bayar kuat mboten kira-kira? Tidak kuat.
Maka kita harus bersyukur sebagai makhluk, sebagai hambanya Allah, termasuk adanya dunia dan seisinya niki diciptakan karanten nopo sebab nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi sampai nopo wa azman lan baruk wa adudan lan lengan wa uruqan lan otot walahman lan daging wajil dan lan kulit. Kulit saja niku hari panjenengan ngertos. Kulo kadang-kadang ngobrol kali istri kulo, kebetulan istri kulo teng kedokteran, kulit niku lapisannya macam-macam. Antara kulit teng jaba sama kulit sing teng mriki mon benten-benten dong nggih. Kulit sing teng leher mon benten. Biasanya lebih sensitif teng mriki. Ya kan? Ari kena balsam suwil niku luwih semraset contoh. Termasuk kandungan teng kulit mon benten-benten. Niki biasanya pun wonten keringetnya sehingga ngelap kaca mobil ari udan mawon ari kaya kiye. Ari sing jero niku biasanya malah tambah ora jelas napa tambah pliket kayak ada keringetnya. Tapi ngelapnya kayak gini karena kandungannya beda. Termasuk makanan kalau yang sudah disentuh napa jenengipun tangan kita niku basine niku lebih cepat mambu napa basi ngerti ya napa jenengipun bahasa ya mambu lah ya biasa panganan wis pernah wis keemek wis di napa jenengipun pegang niku lebih cepat napa basi kanten setiap struktur sing wonten teng anggota tubuh niku Gusti Allah menciptakan sempurna. Coba bayangkan kalau panjenengan dinyain matanya madhepe mendhuwur, ari udan kudu ditutup yo ya. Untung matanya madhep ngarep dadi ora tutupan. Ya kan? Oh. Dinyain napa jenengipun pengingat atau sesuatu mata sing wonten batese kudu disyukuri. Coba kalau kita bisa melihat sesuatu kan di alam semesta niku kan ana bangsa manusia, ana bangsa jin. Niku nopo ketika kita bisa menembus halal sing halus niku waduh bingung pan lewat bae ana jin ngarepe aku wah gitu. Tapi kita karena kita dikasih keterbatasan Allah sudah memperhitungkan dengan sangat luar biasa, maka kita hambanya wajib bersyukur. Coba ketika kita ngasih penciuman sudah pas banget sesuai dengan kadarnya yang dibutuhkan oleh manusia. Oh, ana kopi, mambune kopi nikmat, akhirnya bisa merasakan nikmatnya kopi. Tapi ada orang dengan penciuman, ana parfum apa bae orang bisa merasakan baunya. Masak bawang karo masak terasi orang mampu. Akhirnya orang bisa menikmati urip. Tapi sebaliknya ketika Allah ngasih indera penciuman dengan sangat tajam, niku juga sampean bingung. Ngapunten anak kotoran kucing ning kana atau ning gerbang pondok contoh. Karena penciuman terlalu tajam mambu, aman nikmat ora urip. Ana mambu kayak mambu, aduh. Oh, ternyata ada kadarnya masing-masing. Ari dipareki mambu, ari adoh ya ora mambu, maka kudu disyukuri. Termasuk yang kita rasakan, maka harus disyukuri. Tadi sampai mana? Hadil qalib khalaqa mukhan wa azman wa lahman wa jildan dan kulit wa sya'ran dan rambut. Rambut sebagai mahkota. Wong wadon-wadon ari rambutnya apik bisa ditambah apik. Wong lanang juga sama. Binazmi mu'talifin mutarokibin kelawan runtutan mu'talifin kang runut mutarokibin kang dadi kasusun dengan susunan yang pas, yang proporsional, yang sudah semuanya sesuai dengan kadar yang dibutuhkan. Maka ari njaluk maring Gusti Allah, ya Allah kula nyuwun apa yang kita inginkan. Nanti Gusti Allah ngijabai apa yang dibutuhkan panjenengan, bukan apa yang diinginkan. Semuanya harus diijabah. Karena Gusti Allah luwih ngerti sing dibutuhkan menungsa.
niku. Min ma'in dafiq. Semuanya itu berawal dari apa sih? Nah niku harus menjadi perenungan. Ternyata kita yang sempurna, yang bisa menjadi mulia karena akhlak kita sesuai dengan akhlak Nabi, prosesnya juga harus dilihat. Ini sebagai puji-pujian kepada Allah oleh Asy-Syaikh Ad-Dibai terkait tentang runtutan kita menjadi orang seperti saat ini. Min ma'in dafiq, saking banyu dafikin kang kental, tegese air sperma. Sebetulnya kita dari air yang hina, yang orang saja ngemek niku jijik. Tapi karena anak akhlak, karena ngaji, karena dadi menungsa sing sejatine menungsa sesuai dengan tuntunan apa yang sudah dicontohkan oleh Kanjeng Nabi, menjadi mulia seperti para santri-santri yang mau pada ngaji. Mudah-mudahan jadi orang yang mulia, amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Yahruju min bainis sulbi wat taraib. Yahruju kang metu apa mak min bainis sulbi, saking antane napa jenengipun tulang rusuke wong lanang, wat taraib lan balung igane wong wadon. La ilaha illallah karimun basata li khalqihi bisata karamihi wal mawahib yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi hal min mustaghfir hal min taib. Karimun Gusti Allah kang loman, basata li khalqihi beber sapa Allah li khalqihi maring makhluke Allah, maring ciptaane Allah, bisata karamihil mawahib ing napa jenengipun lemeke yo sifat lomane Allah, wal mawahib lan peparing, lan pira-pira peparing. Yang zilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya, yang zilu temurun sopo yang zilu temurun, tegese temurun iku rahmate Allah temurun fi kulli lailatin ing dalam saben-saben wengi ila sama'id dunya maring langit dunya, yaitu langit yang kita lihat, yang bisa dilihat secara kasat mata. Wa yunadi rahmati Allah niku undang-undang, wa yunadi lan undang-undang sapa Allah tegese rahmati Allah. Hal min mustaghfirin, anatah utawi wong kang jaluk ngapura iku maujud. Apakah ada makhluk atau manusia yang minta napa ampunan? Hal min taib, anatah utawi wong kang tobat iku maujud. Hal min talibi hajatin, apatah iku hal min talibi hajatin, napa jenengipun apatah utawi wonten wong kang jaluk hajat iku maujud. Faunilahu al-matalib, faunilahu mongko saben-saben merkolehaken ingsun ing sinten in mustaghfirin dan seterusnya wau al-matalib, al-mataliba ing pira-pira perkara kang den jaluk. Setiap malam niku Ad-Dibai menjelaskan rahmati Allah turun ke langit bumi ila sama'id dunya, lantas menanyakan, menyuarakan nopo, apakah ada orang yang minta ampunan kepadaku? Kata Allah, apakah ada orang yang mau tobat? Apakah ada orang yang meminta hajat? Maka hari bengi-bengi panjenengan termasuk waktu-waktu sing ijabah nganggo doa niku tengah malam, supaya apa? Karena wau niku rahmatnya Allah turun teng langit dunia. Lantas apa? Allah akan menjamin, saya akan mengabulkannya. Falau ra'aital huddama qiyaman ala aqdami, falau ra'aita
lamun ngruh sira al-hudama ing pira-pira juruladen qiyaman hale jumeneng al-aqdami ngatasi pira-pira delamakan. Nalikane melihat juruladen niku napa tegese pembantu napa asisten rumah tangga napa hamba kawula qiyaman al-aqdam wa qad jadu mongko teman-teman napa jenengipun miliaken bitumu iklawan pira-pira ruh wasawakibi napa bil tumu iklawan pira-pira ruh kang mili walaupun napa jenengipun huddam, tapi ketika meminta dengan sungguh-sungguh walaupun sangat hina, tapi ketika kita mau meminta dengan sungguh-sungguh dan berbes mili matane karena memang taubat benar-benar taubat, karena memang jaluk benar-benar jaluk, karena memang wonopo istighfar jaluk ngapura benar-benar jaluk ngapura, maka itu semua juga akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal qauma lan ing ningali sira ing kaum bainana dimin ing dalem antara wong kang getun wa taibin lan wong kang taubat. Wa khaifin lan wong kang wedi nafsihi maring awak dheweke. Khaif yu'atibu ngelangkah apa khaif wa bikin lan wong kang ngadoi minadz dzunubi saking pira-pira dosa ilaihi maring Allah. Haribin lumayu apa apik. Fala yazaluna mongko ora gingsir-gingsir apa al-huddam ila akhiri wau fil istighfar ing dalam nyuwun pengampura, walaupun orang yang hina, orang yang rendah sekalipun, tapi kau tidak kapok, tidak bosan-bosan untuk meminta istighfar hatta yakufu hingga napa yakufa hatta yakufa hingga napa jenengipun nyegah atau ngilangi apa kafun nahari epek-epeke waktu rino sampai mau menjelang matahari kelihatan, yaitu subuh nggih niku nggih. Zahirul ghaibi ing nglembrehaken pira-pira peteng. Faya'uduna mongko berbalik opal huddam. Waqad fazu bil matlubi wa adriku ridul mahbubi wa lam ya'ud ahadun minal qawmi wa huwa khaib. Waqad fazu mongko teman-teman bejo opal huddam. Benar-benar beruntung orang-orang tadi itu bil matlubi kelawan napa jenengipun gawa perkara kang den jaluk. Benar-benar beruntung orang-orang yang mau nepe-nepe niku napa? Mau nepe-nepe niku napa? Bermunajat kepada Allah dengan memintakan istighfar, taubat, dan juga apa tadi? Memintakan istighfar, taubat, dan tadi apa di sini? Min talibi hajat. Orang-orang yang minta hajat sangat beruntung sekali, karena kalau mau melakukan itu Allah Maha Pengasih. Wadriku napa jenengipun ridul mahbubi walam ya'ud ahadun minal qawmi wa huwa khaib. La ilaha illallah. Wadriku lan nemu sapa huddam, nemu napa huddam ridul mahbubi ing ridone Allah kang den demeni walam ya'ud lan ora balik sapa ahadun wong suci minal qawmi saking kaum. Wa huwa hale utawi ahad iku khaibun wong kang tuna. Orang-orang yang rugi adalah orang-orang yang tidak menemukan cinta kepada Allah. La ilaha illallah fa subhanahu wa ta'ala maca tasbih atau ngaku-ngaken ing Allah ta'ala min malikin saking ratu aujada kang maujudake sapa Malik nuro nabiyihi ing nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuro Nabi ing nure niku Malik, maksud Malik niku Allah nggih. Rupane sinten? Nah niki baru rupane Muhammadin
rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min nurihi saking nur remalik qabla ayyakhluqa ing dalem sadurunge arep yanto den ciptakake ing dalem sadurunge yanto nyiptakaken sapa Malik Adam ing Adam minat dini saking endut tin tanah ya, tanah sing turap minat tin sing tanah lempung lah. Minat dini saking endut allazi bi kang kliket sing lengket. Wa aradulan mentoake sapa Malik fakhrahu ing agunge napa jenengipun wau berarti nur alal asya'i ing atase pira-pira suwi-wiji atau pira-pira perkara wa qala dawu sapa Allah hadza utawin nur. Jadi diciptakannya Adam minatin al-lazib niku napa sebelumnya qabla ay yakhluqa Adam sedurunge diciptakan napa nur. Nur sinten? Nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala hadza sayyidul anbiya wa qala dawu sapa Allah hadza utawi iki nur iku sayyidul anbiya gustine pira-pira Kanjeng Nabi tegese Nabi Muhammad wa ajallul asfiya lan agunge pira-pira kawula wa akramul habaib lan luih mulia-muliane pira-pira kekasih. Di sini dijelaskan sebelum Nabi Adam diciptakan minatin, sebelum ada peradaban manusia yang diawali oleh Nabi Adam dari tin, nurnya Kanjeng Nabi niku sudah diciptakan. Bahkan Gusti Allah nyiptakaken dunia lan seistine, semesta dan seisinya itu gara-gara wonten makhluk yang sangat dicintainya. Wah, makhluk yang nopo yang disebut sebagai Sayyidul Anbiya, makhluk yang disebut Ajallul Asfiya, makhluk yang disebut sebagai Akramul Habaib, tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun cekap semanten mawon, mudah-mudahan ada manfaatnya dan mudah-mudahan kita melalui ngaji niki teng bagian pertama At-Tibai masih menjelaskan terkait puji-pujian kepada Khalik, yang Khalik itu menciptakan makhluk yang paling mulia yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita di bulan Maulid yang penuh berkah ini dengan ngaji perjuangan, kisah, termasuk juga sholawat dan juga puji-pujian kepada Nabi, kita mendapat syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil